Шар курнӑ ҫынсене Чӑвашкредитпромбанка хывнӑ укҫана тавӑрса пама пуҫларӗҫ. Аса илтеретпӗр, финанс учрежденийӗн лицензине пӑрахӑҫласан ятарлӑ банк-агента суйланӑ. Вӑл Россельхозбанк. Россельхозбанк Чӑвашкредитпромбанка укҫа хывнӑ ҫынсене йышӑнма тӗплӗн хатӗрленнӗ. Урамрах банк умӗнче специалистсем ҫынсен ыйтӑвӗсене тӗплӗн хуравлама тӑрӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта килекенсене вӗри чейпе кӗтсе илчӗҫ. Россельхозбанкӑн регионти 11 уйрӑмӗнче укҫа тавӑрса пама пуҫланӑ. Виҫӗ офис Шупашкарта, ыттисем районсенче. Ҫынсене черетпе килӗшӳллӗн йышӑнаҫҫӗ. Ҫак ӗҫе тивӗҫлипе тума хӑш-пӗр специалистсене отпускран чӗнсе илнӗ, офиссенче хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑваш Енри уйрӑмӗ вкладсене страхлакан агентство патшалӑх корпорацийӗпе ҫирӗплетнӗ договора пурнӑҫлас енӗпе 18-мӗш ноябрьтен Чувашкредитпромбанк акционерлӑ банкӗн вкладчикӗсене страхланӑ укҫана каялла тавӑрса парас енӗпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Халӑха вӑхӑтра йышӑнма тӑрӑшатпӑр. Ҫынсем сайтра электрон майпа ҫырӑнма пултараҫҫӗ. Кайран эпир вӗсене палӑртнӑ вӑхӑтра чӗнсе илсе йышӑнма пултаратпӑр. Ҫавна каласа хӑварас килет, укҫа пурне те ҫитет. Ҫителӗклӗ уйӑрса панӑ пире укҫана, ҫавӑнпа та хумханма, пӑшӑрханма кирлӗ мар. Чӑвашкредитпромбанк лицензине пӑрахӑҫланӑран 35 пин ҫын шар курнӑ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарта пурӑнакан Светлана Петрова та. Вӑл пилӗк ҫул асӑннӑ финанс учрежденийӗ урлӑ пенси укҫине илсе тӑнӑ. 2014 ҫулта малтан пенсионный карточка уҫнӑ. Кайран вара пухнине пухса пынӑ. 2014 ҫултан вара халь кунта килтӗмӗр. Веҫех лайӑх йӗркеллӗ оформиться пачӗҫ. Пенсине те халь кунта илмелле турӑмӑр. Специалистсем патне ятарлӑ сайт урлӑ тата 39 60 е 39 68 телефон номерӗсемпе ҫырӑнма пулать. Заявкӑсене ирхи сакӑр сехетрен пуҫласа каҫхи улттӑччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйсен укҫине алла илме, банкра хӑварма е урӑх организацине куҫарма пултараҫҫӗ. Малтанах укҫана уйрӑм ҫынсемпе усламҫӑсене тавӑрса параҫҫӗ. Пысӑк предприятисемпе коммерцисӗр организацисен кӗтме тивет. Россельхозбанк тӑваттӑмӗш хут банк лицензине пӑрахӑҫланӑран шар курнӑ ҫынсене укҫа тавӑрса парать. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре кӑлтӑксем пулмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов.